Just Bambus, dámy a páni, mé jméno je Just alias Justem a vítám vás u nové, nebo spíš obnovení staré série ze hry Ark Survival Evolved. Tentokrát bych se do této série chtěl pustit naplno, což znamená, že bychom se snažili vydávat každý den jeden díl. Proč ale říkám bychom místo bych? Protože k obnovení staré série nesmí samozřejmě chybět ani její stará a největší součást, čímž nemůže být nikdo jiný než Azon, dělám si prdel. Hej, čauky tresky dámy a páni, ja som váš starý známy, dobrý Johnny King a.k.a. Johnny a vítam vás pri prvom videu z Arku a ako tam môžeme vidieť, Karno zabíja, takže by sme tam asi nemuseli byť a mohli by sme rovno zdrhnúť doľava na západ. Áno, v Arku sme začali, znova sme sa rozhodli, sme sa vrátiť, lebo ako updaty boli nových dinosaurov, čo pridali, ale čo je najdôležitejšie, optimalizácia, žiadne bugy, glitche a tak podobne. Problémom, prečo sme vlastne prestali hrať, ako natáčať naše staré videá, bolo skôr preto, lebo sme natočili prvé dva videá, ako sme našli miesto predom dom, a keby sme už chceli natáčať tretie video, tak to sme už mali temnutého kvecala a tak proste nás tá hra chytila riadne a sme sa proste nevedeli držať natáčania a sme trošku utiekli. Má to ještě víc důvodů. Vlastně ty důvody jsou tři. První důvod je ten, že ty servery byly nestabilní a báli jsme se, že by ty servery mohly skončit během natáčení. Druhý důvod byl to, že v té době tak jsem měl ještě starý, extrémně sračkovní internet, takže bych to nestíhal vydávat. A třetí, asi jeden z největších důvodů bylo to, že ta hra, jak se mi šíleně sekala, tak teďka už by se to dít tak často nemělo, ale není to optimalizací hry, ale tím, že jsem udělal menší upgrade do počítače, konkrétně přidáním ramek z 8 na 16, takže teďka už by ty příšerný škubance měly být téměř pryč, ale uvidíme, co si na nás Ark připraví. Kam jsi šel, Johnny? Tam se to dá? Jo, ty tady jsi. Tuto kameňom, potřebujeme kameň. Ono by asi by chtělo si už vyrobit ty základní ty, viď? Jaj, toto zase bude problém. A co to je? Jo, to je kámen. To vypadalo jak nějaký... to vypadalo jak nějaký dinosaurus v té vodě. Toto bude zase můj problém. Ten můj multitasking, komentovat a zároveň něco dělat ve hře zároveň. Proto tady mám... Ale tak to spolu zvládneme, veď jsme na to dvaja, takže... Proto tady mám Johnnyho samozřejmě. Johnny, kde jsi našel kámen? Já tady nevidím žádnej. Tam vľavo, na zemi, ja ti taky môžem dať. A to je dôvod, v Arku musíte spolupracovať, spolu. A tam máš kopu kameňov na pláži. Johnny, s kým jiným bys chtěl spolupracovat než spolu? Ja neviem. S mojím druhým ja. Dobře, ty trpíš schizofrenii. Kde seš? Nie. Pri pláži tam, kde si ma upustil do boha. Jo. Založíme rovno kmeň a bude sa to volať Survivors, náš známy dobrý kmeň, preživší Survivors. Vysoce originální. Kde to je? Boh, tuto máš všade kamene, si slepý, alebo si slepý. Nejde mi to. Už to jde sebrat, ono to bylo zabagované. Tak. No, přijmi to. Počkej, já to musím podržet, no, to je nějaká změna zase. Tak, s vám môžeme vidieť na veľkú vzdialenosť. Paráda. Ako ste si mohli všimnúť, toto vôbec nie je mapa Center a sme chceli natáčať tam, kde sme skončili, na Ghost Division. To bol dobrý server, žiadne lagy ako také, pohode rating, ale tá mapa bol problém. A tak sme sa rozhodli s Justom, že predsa skúsime nejakú inú mapu, čo sme tak často nehrávali, alebo dokonca nenatáčali, a to je Island. Lebo na tom centru máme všetko ukúkané, vieme kde čo je a to už nie je také ako... Proč nejde? Jo, já jsem si nedal ještě level, já jsem mental. Jinak, jak si můžete všimnout, tak se dost změnilo se dost to, jak vypadá menu. Nechápu absolutně, proč takovou změnu udělali, podle mě to je o dost méně přehledný, ale tak to už... No, podle mě je to viacej prehľadné, dobre to je, čo by. Jo, podle mě, nebo tohle to už určitě nezměníme, takže asi nemá cenu se v tom tolik hrabat. Co potřebuju zase? Pazourek, je. Tuto mapu poznám
Hrával som na tejto mape sem tam, single player. První zásek, Johnny. Čo? První zásek jsem měl. Šikovný. Aha. Chceš odměnu? Tohle se nejde těžit, tak si. Kde máš nějaký těžící kámen? Tam vpravo, tam pri hore. Výborne. Ako som spomínal, túto mapu som už sem tam hrával, single player, a poznám tu parádne jedno miesto, kde si môžeme postaviť dom, základňu, všetko. Môžeme len dúfať, že to miesto nebude obsadené, a dneska časť bude hlavne o tom sa pripraviť, dostať sa na to miesto a preskúmávať okolo toho miesta. Island ako mapa sama o sebe sa vám nezdá. Vravíte si, je to začiatočná mapa, čo sa môže prihodiť. No, to by ste tomu čudovali. Sú to nebezpeční dinosaury a nepodceňujte začiatočnickú mapu. Ještě můžeš říct o té mapě Ragnarok. Jinak to já tady... Cože? Ragnarok, dobre. Nerad sa k tomu vracam, ale dobre. Ragnarok, najnovšia pridaná mapa zadarmo, Ragnarok. Je to, ako môžete z názvu počuť, taká vikingská mapa, sú tam rôzne ruiny a podobné veci. Ale tá mapa je vo vývoji a ešte sa laguje, sú tam veľké chyby, glitche a problémy so spawnovaním dinosaurov. A to je jeden z mnoha dôvodov, prečo sme na tej mape nechceli hrať. Johnny, pojď mi pomoct tady umlátit doda, ať máme nějaký maso. Jo, to je 30, to je pohoda. Pojď sem. Jak sa mi spí? Počkej, krumpáč. Jo, dobrý. Len dačo skúsim, aby sme vedeli nehýbca. Jo, je tady ten. Nehýbca? Můžeš mě hitnout. A bolí Zabralo ti to dačo? Ano, dost. Dobre, takže na to si dáme pozor. Aspoň môžeme mať takú zábavu potom. Jo. Tak túto môžeme začať. Počkej, to je ohniště, že jo? Jo. Áno, už tam máme. Daj tam, čo máš, ak nemáš dačo. Ty jsi rychlík. Ja viem, ďakujem. Multitasking. No, hej, moje silná stránka. Jo, aby sme si rozdelili také veci v engramu, lebo nebudeme mať dosť bodov na to. Ja by som povedal, že čo keby si ty šiel na zbranie a potom také veci, a ja na stavbu, poprípadne nejaké zbranie, náboje a... Dobře. Zo začiatku chod na to brnenie, látková košeľa, no to sa ani za brnenie považovať nedá. Tohle taky nejde těžit, to je pech. Johnny, ale mám asi ten stejný problém, co ty jsi měl na Ragnaroku. Mám hrozně světlou oblohu. No, toto znamená teraz, dámy a páni, vážení diviaci, že je to problém pri viacerých. Ja som sa to snažil dáko napraviť, ale nejde to, takže je to zase chyba Arku. No, nenechajte sa oklamať. Ark 28. alebo niekedy tak. Vypadlo ti to, 29. Tak 9. deň hore Ne, dole. ono vypadlo to, jak jsi to říkal, víš, že... Jaj, ospravedlňujem sa. 29. má výjsť ako Ark úplne, že full release, hotová hra. A tým pádom to znamená, že bude vibe. Bude vibe všetkých serverov, všetko bude naspäť ako na začiatku, takže nič. Tých ľudí, čo majú veľmi veľa všetko porobené a zrazu vibe už nebudú mať. A to znamená, že máme pár možností. Buď budeme čakať s natáčaním až po vibe, a potom keď bude vibe, tak budeme natáčať, ale nezabudnite, že ja navštevujem strednú zdravotnú školu v Banskej Bystrici, čo je mesto ďalej, a ja dochádzam. Takže cez týždeň by sa vôbec nemohlo natáčať, iba cez víkendy, a to by nebolo tak často, ako by sa plánovalo teraz. Alebo by sme s Justom natáčali teraz do toho vibe, a keby bol ten vibe, tak cez týždeň a víkend by sme na tej istej mape, to isté miesto, síce budú malé detailné zmeny, možno v stavbe, dinov, ale by sme sa snažili dostať na tú úroveň, kde sme skončili s natáčaním, a potom by sme pokračovali. Takže je to na vás, vy rozhodujete. Líbě bych to neřekl. Aha, lehčí je, takže už mi nesvítí toliko obloha. Paráda. Na to, aby sme sa dostali do toho miesta, musíme prekročiť cez celý ostrov. Ja by som šiel po pobreží, určite po pobreží. Koľko je hodín?
Ideme z hodín. Začínáš se lagovat, Johnny. Ja sa začínam lagovať. Stále? No, nevím, jak jsi teďka říkal tu větu, tak to. Jak je to daleko odsaď, to kam si chceš přesunout? Na druhej strane ostrova. Z Tak- ceste tak nám proč jsme za- budú stať, Tak proč jsme začínali tady? lebo jo, bližšie sa nedalo. Aha, Výrob brnenie potrebujeme. Tuto chod zbierať tamto. hotovo. Ale aj pre mňa. Tak moment. O, Jo, jo, dobrý. Já ještě potřebuju. No, dopověz, pohodě. a hej, ak sa nemýlim, tak proti nám budú stáť naši známi nepriatelia Trudonovia. No, Trudoni. ne. Raptory, Karno, poprípadne Sarkovia a takí lietavci možno, ak ich nenasereme. Ale tá mapa, oblasť, nie mapa, oblasť sa za to vyplatí a je to nádherné miesto, dobre sa bráni a tak ďalej a tak ďalej. Tu poď sem, tu ti dám vlákno, čo som naťažil a vyrobím brnko. Já pokud vím, já mám už brnění. Ale aj pre mňa. Jo, na. Počkej, jak se to dropuje? Očko? Jo. A vrátim vlákno. Ty, kolik z toho dal? 147. No, to máš za brnění. Poplatek. S těma jak se to jmenuje ta svině? Trudoni, tak s těma jsme neměli ještě problém tam na videu, protože je přidali až později, pokud vím. Že? Ale aby sme vám to vysvetlili, takže títo Trudoni majú dva cykly, jeden je denný a druhý je nočný. Počas denného cyklu majú menšiu agresivitu ako Dilophosaurusy, ale počas nočného tí vás budú naháňať, dokým vás nedostanú. Ich primárny nepriateľ je človek a najväčšia slabina je ako človek, takže nemáte žiadnu šancu proti nemu bojovať, keď ste sami. Aj keď si poviete, že máte bolu, nemáte šancu, ono to skáče, ono keď to vás uhryzíne, má to jed, ktorý vás uspí, takže je to fakt cancer. Johnny, taky máš takovou mlhu tady? Áno. Jo, dobře. Tak jo, tak Jedna z veľa vecí, čo pridali. já myslím, že už bychom se mohli posunout, já si vemu nějaký ty masa a můžeme se No, jich bolu posunout. ešte Ne? nemáme. Bolu nemáme, takže Na to bolu bude potřebuješ veľmi- level 15. Jo, to Nie, chceš... level... Co? 9 Devět? potrebuješ. Od kdy? 9. Zmenili to. Jo? Veľa vecí zmenili. OK, takže ja berem určite našu provizorné ohnisko a ideme. Máš Jo. kopie? Oštěp? Kopii nemám. Oštěp, kopie, oštěp. Mám, no 2, teďka dělám 3. Dobre. Aha, ne, tak to by... Jo, dobrý. Na tomto serveri máme také tie módy, ktoré nám na bojovanie veľa nových vecí ako stavanie, takže dobré módy sú, nespomaľujú ark, zatiaľ všetko v poriadku. No poď, už. Jo, já leveluju. Jo, a ty leveluješ, tak poď, ideme dať čo zabiť. Tak sa lepšie leveluje. Třeba Ideme Doda. radšej týmto smerom, lebo tuto by mali byť kopce. Jop, kopce. Ale ja sa kurva bojím. Ísť do vody. Taky přidali dost podvodních potvor, co? Veľmi veľa, ktoré určite budeme plánovať tejmnúť, ak sa vám táto séria bude páčiť. Určitě pokud nás chcete podpořit, tak to už znáte, to je prostě u každých videí na YouTube. Tak případně to pozdílejte s lidma, jestli máte nějaký kámoše, který sledovali tu sérii dřív, protože co jsem koukal, tak ten první díl má skoro 1000 zhlédnutí a ten druhý 600, což je naprosto šílený. Takže pokud znáte někoho, koho by to mohlo zajímat, tak mu to určitě ukažte. Jakýkoliv komentáře, ať už pozitivní nebo s konstruktivní kritikou samozřejmě potěší a namotivujou. To stejný lajky a co vám tady vykládám, však to znáte. Zaraz nám klasika. No, dobré, už sme tu, len To je krása tady to. trubka. Hlavně když se mi to nesekne každých 5 sekund. Trubka. Jo, tady někdo to... Za takový bordel tady nechává.
OK, dobre. Už ani v Arše není čistá příroda. Kam ten svět spěje. Tam sú také rybičky, z tých veľa X-pov nebude. No, najdôležitejšie je ostávať na hore tuto na kameňoch, aby ste videli, čo je pred vami. A cez toto neviem, ako prejdeme. No. OK, just... Jde to zničit? Jasné, našťastie. Dobrý. By som musel ísť na našu starú taktiku, uspať a odviesť. Jo, jo. Že by si mi pomohol. Ne. No. Dobrý, díky. Nemáš za čo, ešte toto potrebujeme, lebo sa nedostaneme skres. My sme takí budovatelia, viete, musíme preťažiť cez kopce hory, aby sme dačo pobudovali, zaťažiť. My jsme budovatelé, co ničej. No, presne to. Jak Ale se to doufám, že mohlo nás- rozpadnout tady vzadu, když jsme to No to je jedno. No do piva. Dobrý, ne? Co to bylo? Ty si taký Tarzan. O, dobré, dobré. Ale tady to vypadá fakt pěkně. I ty stromy nějako zlepšili, že už... Ojojojoj, toto čo je, ja to nepoznám, neviem čo to je a bojím sa toho. Tak ideme logicky, po Johnnyho taktike. Vypadá Chodí to to bíložravě. No, dobré, Má to ale zobák, má to zobák. I když vlastně Terizinosaurus je taky bíložravý a je to jeden z nejnebezpečnějších dinosaurusů, můžete potkat na souši. Takže... No, A tohle Já ne, jsem tohle ne, Johnny, toto ne. Tahle zebro ten. To není Dobré. sice agresivní, ale je možný, že to tady má svý území a když to budeš provokovat, tak to po tobě půjde. dobre, tam nezober to vajco, neber to vajco. Jo, Dobre, já myslím, že dokonce jsme v tamtý sérii, nevím jestli to bylo přitom nebo mimo, ale tam jsem tuhle zebru potkal a běhal jsem kolem toho a byl jsem rád, že to po mně neútočí a najednou se to otočilo a zabilo mě to skoro na ránu. To nechceš. Co tam je? Sarko, nevidíš na druhej strane? Ne. Jo, tamhle. A jo, Ale jinak ešte bližšie k tomu. Jo. zajímavý fakt o té zebrověci. Víte, čím se to tejmuje? Johnny, ty víš? Nie, nemám tušenie. Pivem. Že pije to jenom pivo. Ježišmaria, to je taký ten Jan Slota, alebo Mečiar. Tuto z Dodou dačo budeme mať. Co tady na mě machruješ? O, level 140, tak tohle bude na díl trochu. Aha, tak Tak ne? dinovia to majú väčší level. A teraz musíme prejsť cez túto rieku. Já si hodím levely, jo? Jasné, jasné. Ja sa zatiaľ poobzerám, či tu dačo nebezpečné není. Ale poďme, Mám musíme hlad, prekročiť cože? rieku. Jo, jo. Ty nemáš meso? Mám. Johnny, taky ti to tady přijde tak hrozně pěkný. Áno. Poď rýchlo, nech tu žiadne piranie nie sú, lebo poznám toto miesto. Jo, já půjdu rychle Piranie po vodě, bych já jsem totiž druhý Ježíš, neboj. No. Dodo ďalší, 110. Smrť Dodom. Exterminate. Moje expy. OK. Ty hele, já Toto si mě tu- vůbec no. nepamatuju tu část toho islandu. No, my sme začínali na severe a to bola naša veľká chyba, lebo sme riadne nezačínali ako. To je tohle A- fakt krásný. A to nemám ten za čo. ark nemám ani na velký nastavení, hele. Mám tady epické, střední, vysoký, vysoký, střední, střední, střední. No, každopádne začína noc a s nocou prichádzajú trúdoni a s trúdonmi prichádza zima a smrť. Takže budeme si musieť na tom kopci by sme si mohli urobiť tábor, čo by sme pohliadli. A tam bychom to asi ukončili dneska, ne? No, ja by som ešte sa plánoval dostať, to je už rýchlo tam. Já by nevím, sme jak mohli. dlouhý to je, no. Jinak ještě zpátky k tomu, jak se mi hrozně sekal ten ark. Já jsem, přestože to nemám na nejvyšší nastavení, jak jsem právě ukázal, tak způsoboval to nedostatek operační paměti, jelikož prostě jsem měl 8 giga a teďka, když se podívám, tak mi ark žere 9,1 giga, takže nedostatek paměti to způsoboval, no. No, takže
Ak môžete sa pozrieť tým smerom, kde sa pozerám ja, kde ukazujem, tam pálim, hej, tam head, tak tam na tom kopci hore bude náš domček. Tam je nádherné miesto a Just naozaj dal dobrý návrh, že až na ďalšie videjko. Toto taký začiatok na povedení veci. Ještě Johnny, než to ukončíš, tak jsem chtěl říct něco a teď mě to vypadlo. Další můj problém. Ježišmaria, ten kým si spomenieš. No tak asi nic, no. Nevadí, už stárneš, výpadky pamäte sú normálna vec, ako to v poriadku. Takže on si spomenie, nebojte sa. Já si do příští epizody vzpomenu. Určite si spomenieš. No tak jo. No nič, dámy a páni, ďakujeme, že ste si toto videjko pozreli, dajte si koláčik a ste to dopozerali sem. Komentujte, hodnoťte, lajkujte, subscribe. A dúfame, že sa vám toto videjko páčilo. Vidíme sa na budúce. Čau.